Ke ni bula, ni bula. Bula vinaka. Vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, vakabula sara tiko vei ira kece na gone o ni sema tiko mai na yakavi vinaka oqo. Ena tomani tale tiko na noda tukuni ena yakavi vinaka nikua, sa oti oqo na 5, ena 5 na miniti. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka, au kena veivosoti niu a sega ni rawa ni tukuni yani ena macawa sa oti. Au a lako tiko vagade, nuitaka ni o ni na ciqoma na noqu kere veivosoti. Nikua eda na gade tiko kina ena tikina o Labasa, ena yasana vakaturaga o Caumatalevu. Vaka ga na kena ivakarau, da na rogoca mada e dua na sere, vakabula sara tiko vei ira kece na gone ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, ka o ni sema tiko vakadra ena tikina vakaturaga Labasa. Ni bula, ni bula vinaka. E, sa rogo vinaka dina na sere oya, na Siga Damu a Vanua. Eda marautaka sara na yakavi vinaka nikua, eda na gade tiko ena vanua vakaturaga o Macuata. Au vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara, vakatulou saka tiko yani ena veidela ni veiyavu tabu kece sara ena noda vanua mai Viti, vakauasivi na yasana o Macuata kei na tikina o Labasa, eda na gade tiko kina nikua. E vakabula sara vei kemuni ragone, o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. E tiko qo dua na noda itukuni, toso tiko ga na noda italanoa makawa. E ragone, kevaka vakarorogo tiko mai, toso vinaka, voleka sara mai vei na talevoni, eda rogo italanoa. Eda na rogoca tale mada eso na kena italanoa makawa me baleti Macuata. E so vei kemuni o ni sa vulica tiko mai na veivula sa oti yani qo, tekivu na vula o Epereli, vula i Gasau, eda sa gade voli tiko kina na veivanua mai Vanua Levu. Eda tekivu sara ga ena tikina o Bua. Nanuma tiko ragone, keda da vakamuria tiko na matanivola, e. Tekivu vei na Ba, sa lako na Ca, sa oti qo na Da, qo sa da gole sara yani qo ki na La. Labasa. Da marau sara ni sa da donui Labasa ena siga vinaka nikua, ka da na rogoca tiko kina eso na kena italanoa makawa. Au rawa ni vakasokumuna mai na porokaramu tale ga qo. E vakauqeti kemuni tale ga na itubutubu o ni sema tiko mai nikua, e rawa ni da wasea yani levu na italanoa makawa vaqo vei ira na luveda, e. Na gauna eda tiko voli kina i vale, na mua ni macawa, ko na ka qo ra dau cakava tu ira noda tukai, o ira noda bubu na gauna makawa, era dau tukuni. Ko sara ga na tukuni ya ko e yaga vei keda na noda dau talanoa tiko, e? Talanoa da kaya, Ta, na noqu koro, tiko mai noqu koro. Ta, na noqu koro ni vasu. Io, na yacana. Ni da taro tiko mai ragone, na levu na ka eda na kila. Ko sara ga kina na porokaramu qo. E veivakayaloqaqataki sara tiko ga vei keda kece. Vei keda kece, keda na gone, keda na qase, meda vulica tiko ga kina e levu na itukutuku makawa me baleti Viti. Ia, na tovolea mo na wasea mada yani qo so na italanoa, laurai mada qo, so na itukutuku me baleti Macuata. Da raica qo ena yasana o Macuata, e tiko kina e 114 na veikorokoro. Dua toka na vanua vakaitamera o Macuata, e. Tovolea mo na vaqara qo dua na mape, meu rawa ni kunea mo na vakaraitaka mada yani. Okay, laurai mada vamalua, vaka e berabera tiko noqu monalivaliva. Ia, dou na wilika mada ga yani qo e vica na yaca au sa kunea rawa, e. Na yaca ni veikorokoro ena tikina o Labasa. Ia, 114 na veikorokoro ena yasana o Macuata, 12. 12 na kena tikina. Au na wilika mada yani qo na 12 na tikina ya. Kena imatai sara ga na tikina o Macuata, na tikina o Dreketi, tikina o Seaqaqa, tikina o Sasa, tikina o Wailevu, tikina o Labasa. Ko na tikina qo eda na gade tiko kina nikua. Na tikina o Mali, tikina o Nadogo, tikina o Namuka, tikina o Dogotuki, tikina o Udu, kei na tikina o Cikobia. Raica ya, kevaka ni o ni dau vakarorogo tiko mai na noqu tukuni e liu, Keda sa gade oti i Dreketi, i Kubia, vata kei Dogotuki. Vei kemuni kece na gone ni Dogotuki, ni sema tiko mai ni bula vinaka, kemuni na gone ni Cikobia, au vaka tale ga kina kemuni na gone ni Dreketi. Sa gole tiko yani vei kemuni na vakabula, ni sa oti yani na nomuni tukuni ena vica na macawa sa oti. Ia nikua, eda na gade tiko kina ena tikina o Labasa. Na tovolea qo me na tadola mada qo na noqu monalivaliva, meda na raica mada yani so na mape, e? Ia, ni se bera ni tadola mai na noqu mape, eda na raica sara yani qo na veikorokoro ena tikina o Labasa. Kila ni levu sara vei ira na gone era na sema tiko mai qo, vakabula sara tiko vei marama qasenivuli o Ana Sorovi Wise, Mrs Wise, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina qo. Au kila ni osooso sara tiko na bisinisi ni yaqona mai Viti Levu. Na marama qo, marama qasenivuli, e tiko na nodra bisinisi vakaveiwatini na Uber Kava. Uber Kava. Vei kemuni na tiko ena vanua veivolekati vakataki Suva, Nausori, se o Navua beka, sega macala na yaca beka Navua na deliver-taki yaqona, ratou vakaitavi tiko kina na vuvale qo ni qasenivuli, Ana Sorovi Wise, e marama ni Lovelove, ena tikina o Labasa. Oti qo da na raica sara mada yani qo na veikorokoro. E? Veikorokoro ena tikina o Labasa. Ia, sa tadola qo na noqu mape. Na raica mada qo na vanua me da na gade kina, ni da na raica yani qo na vanua e tiko kina na mape qo, e? Okay. Toka qo, sega qo, toka sara qo. Okay, wawa. Vinaka, vinaka na sema. Qo da vuli kece tiko, vuli kece tiko, e? Ia, au via kere veivosaki tiko yani vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai ke mani lakolako e sega beka ni donu so na icavucavuti ni ka au tukuna, au kere veivosoti tiko yani, ni o mistress tale ga, Doctor T, ko tale ga vuli tiko. E? Au vulica tale tiko ga e levu na ka me baleti Macuata. E, qo dua na mape, vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai, au sa dau wasea tiko vei keda, e? Au nuitaka ni da na raica vata qo na mape qo, raica? E? Ia, ni o ni sarasara tiko na mape, au na tovolea meu na wilika sara yani na 14 na koro ena tikina o Labasa. E? Ia, vei kemuni na sarasara tiko mai, e qo, qo na tikina o Labasa qo. Au nuitaka ni o ni na raica na noqu peni, e vakamuria toka qo na tikina o Labasa qo. E, keda sa da gade oti mai, i vei na vanua tou sa gade oti kina, keda sa da lesu mai Koroalau. O, raica sa levu sara vanua, Dogotuki sara cake qo. Bula vinaka Doctor Suli, kei Mistress Reima, tou vakarorogo sara tiko qo mai Christchurch, mai na ceva kei Niusiladi, Aotearoa, dou bula vinaka. E, na ya qo, Dogotuki tiko sara qo i cake qo. Voleka sara toka o koya i Udu, e? Ia nikua eda na toka ga qo i Labasa qo, tikina o Labasa qo. E, eda na levu na ka eda na vulica na siga vinaka nikua. Qo na veikorokoro e tiko ena tikina o Labasa. Vakatulou saka tiko ena veikorokoro kece au cavuta yani qo. Matai o Nasekula, Nakorowiri, Batinikama, Vunimoli, Nubunikavula, Bulileka, Dreketi Lailai, Raranibulubulu, Vuiekana, Mataniwai, Vunivau, Lovelove, Vuo, Vuo, e, Vuo, kena icavucavuti beka, e, Vuo, kei Qelemumu. E, Qelemumu. E dua na ka au vinakata meu wasea yani, ena 14, e, 14 na koro e tiko ena tikina o Labasa. Kevaka e tiko beka na kena icavucavuti donu beka ni so na veikorokoro qo, kerekere ga mo ni qai vakadodonutaki au mai, e? Io. Ya na 14 na koro au raica rawa ena tikina o Wailevu. Ia nikua, me vaka ni lekaleka tiko na gauna ni noda tukuni, eda na gade ga ki na koro o Lovelove. Nona koro na marama qasenivuli oqo, Ana Sorovi Wise, na vanua cava ga e tiko kina ena siga vinaka nikua, eda na gade kina ena siga vinaka nikua, ena koro o Lovelove. Ia totoka dina ni da mai wilika e levu na itukutuku vaka oqo, ka vakavinakataka cake kina na noda jokaravi, ni vuqa vei keda, wili kina o yau, me vaka niu marama ga ni Kadavu, e levu na gauna au kila tu ga na veika me baleti Kadavu. Sega vei keda me da dau kila tale na veivanua tale eso. Ia, na tekivu mai na vula i Nasau me yacova sara na vula i Nuqalailai, eda na gade tiko kina i Vanua Levu. E, ko gona nikua eda na gole tiko kina ena vanua kecekece qo sa cavuta tiko yani ya ena tikina o Labasa. E dua vei iratou na 12 na tikina ena yasana o Macuata. Ia, ena tikina o Labasa, na vanua eda na gade tiko kina, ragone, kila ni o ni vakarorogo sara tiko mai. Ena noqu vakadidike, na noqu vakekeli, au raica kina ni tiko kina e 20 na yavusa. E na kena mada ga au bau kunea rawa. So tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ni na rairai kila tale tiko beka eso, qo ga na 20 ko bau kunea rawa. Bula vinaka qasenivuli Kalara Saleleyawa, bula re, bula re, marama qasenivuli vakacegu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Mai na 20 na yavusa au na cavuta tiko yani qo na siga vinaka nikua, au na tovolea meu na, ia. Okay. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ragone, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ena 7 na kaloko, lelevu ra taro tiko mai qo baleta na neirau na veitalanoa vata kei o Tautubuna, o Tautubuna qai oti na 7 na kaloko, keda se tukuni mada. Vei kemuni na taro tiko mai, e? Ia, sa se tukuni mada o keitou ena vanua vakaturaga o Labasa. Ia, na 20 na yavusa ena tikina o Labasa ko kunea rawa, kena imatai, na yavusa o Wasavulu. Na yavusa o Wasavulu, e vaka e wasei rua tiko na yavusa qo. Rau tiko ruarua ena koro o Nasekula. Tiko na yavusa o Wasavulu, kena imatai, tiko tale e dua yavusa o Wasavulu tale ga, na nodratou yavutu o Somuna i Ra, ena koro tale ga o Nasekula. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai e Nasekula. Karua ni yavusa na yavusa o Tuatua, e tiko tale ga ena koro o Nasekula. Kena ikatolu na tikina o Tikinaikawa, Tikinaikawa, ena koro tale ga o Nasekula, yavusa o Muanaicake, koro tale ga Nasekula, sa dina, dua na ilawalawa levu qo, e? Yavusa Labasa, yavusa Wasavulu, yavusa Matasawa, yavusa Vuniwai, ena koro o Nasea. Tiko tale ga na yavusa o Nawadamu, ena koro vakaturaga o Wailevu. Tiko tale ga qo dua na yavusa o Nacula. Tiko tale ga na yavusa o Qawa. Sa dina. Yavusa o Qawa e tiko ena koro o Dreketi. Isa, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai ena koro o Dreketi. Vaka tale ga kina na yavusa o Nakuka, tiko ena koro o Dreketi, yavusa Lovelove, ena koro o Lovelove. O na koro qo eda na gade tiko kina nikua. Tiko tale ga na yavusa o Qaqaravu, ena koro o Vuo. Ni bula vinaka tale ga mai Vuo. Na koro tale ga o Vuo, tiko tale ga kina na koro o na yavusa o Nika. Qai tarava yani ena koro o Mataniwai, e tiko kina na yavusa o Bucaisau. Na qai toso yani vakavoleka ki na koro o Wiri, tiko kina na yavusa o Qoibau. Ena noda tukuni nikua, ragone, e cavuti tiko kina na yavusa qo o Qoibau, vata tale ga kina na kena ulunivanua. E vakayacani tu kina. Totoka dina, e? Qo na neitou cakacaka, ragone, mai na Fiji Museum. Lavelink ko sa lesu mai na Fiji Museum. Lavelink ko sa lesu mai na Fiji Museum. Kevaka se bera ni lako mai na museum, dua na siga mo na gole kina, e? E raica kina so na neitou dau vakadidike ena veiyasai vuravura, se na veiyasai Viti mada ga, so vei keimami sa butuka na veiyasai Pasifika ena vuku ni vakadidike ni veika makawa. Tiko tale ga so vei keitou ra gole yani ena veiyasai Viti. Ia, na yavusa o Qoibau, ena noqu vakadikeva so na itukutuku makawa qo, raica tiko kina ni cavuti tiko kina na koro o Nakorowiri. Da vakabula tale ga ena yavusa o Nakorogara, ena koro Vunimoli. Yavusa o Muanicula, ena koro Batinikama, kei na yavusa o Natoa, ena koro o Nubuniyavula, e Labasa. Totoka dina, e, da qai raica na veiyaca ni yavusa vaqo ragone. Kevaka o gone ni dua vei iratou na yavusa, o sa cavuta yani ya, ni vakauqeti ragone mo ni cakava tale ga na nomuni vakadidike. E, mo ni laki vakadikeva mada ga mai. E laki, o cava beka e yavu yacana kina o Wasavulu? Se cava e yacana kina o Tuatua? E, se cava na yacana kina o Tikina i Kawa? Se cava e yacana kina o Labasa? E, era vakaibalebale kece tu. E, se cava e yacana kina o Matasawa? Se cava e yacana kina o Vuniwai? Se o Naodamu? E, se o Nacula? Se o Qawa? Ko na yaca kece ni veiyavusa au sa wasea tiko yani ya. E, totoka dina ni da qai raica ni veivanua kece kece qo ragone era vakaibalebale. E? Ia, se bera ni da gole yani ena noda tukuni, kila ni so vei kemuni o ni na vinakata sara ga mo ni na rogoca so na tukuni, ka sema tiko kina ki na yavusa qo, qo i Bau. E? Ia, au na, da gade mada qo ki Lovelove. E, da gade mada qo i Lovelove, ena noqu vakadidike, au raica gona kina na bibi ni noda kila na nodra itukutuku makawa na noda qase, ena veivanua era gole kina, era veitokiyaki tale ga, ena gauna makawa. Kau nanuma gona kina meu wasea yani kina na vanua era laki tiko kina o ira na qase ena gauna makawa ni vanua vakaturaga qo o Lovelove. Au raica ni na gauna makawa ragone, e dau tiko na gauna era dau veisaututaki kina, era sega ni veivala, baleta ni levu na gauna dau yaco so na veiqati vei ira na noda qase na gauna makawa, lako mai kina e dua mai vinakata o koya me mai ravuravu, me mai vala. Sa ra qai tu ira na kena vo ena dua na vanua, ra qai dau dro. Ia, mai na veika au kunea ena vukudratou na koro vakaturaga o Lovelove, au raica gona kina ni ratou sa tiko qo ena koro o Lovelove ena gauna oqo. Ia, ena vica na drau na yabaki ni liu, era veitokiyaki tu. Era noda qase. Tukuni qo ni dua na gauna ya, era laki tiko sara ga ena ulunivanua ko cavuta tiko yani ya o Qoibau. O Qoibau e dua na ulunivanua e tukuni tiko kina so na koro makawa, e vaka tiko me vaka na nodra idrodro. E dau dredre me lako tale ni dua me rawai ira, baleta ni ulunivanua cere toka na ulunivanua oqo. O Qoibau. Sa ra qai lai tiko i kea, sa qai yaco e dua na ivalu. Na gauna sa oti kina ivalu, sa ra qai se, sa ra dui dro, ena yacana makawa ra gone, ni tukuni ni ra dau se. Se ya kena ibalebale era dro. Ia na gauna ra dro kina na qase, era sa qai lai vakoro tiko ena dua na koro o Boulima. Ia, sa ra qai lai tiko mai kea, me yacova ni sa qai oti tale na gauna ni valu. Sa mai malumu tale. Sa qai tukuni yani vei iratou na nodratou qase, me i Lovelove, me ratou sa lesu tale mai na vanua ratou sa dro kina. Ka ratou sa qai lai tiko ena koro oqo mai Lovelove. Au qai raica kina e vica na koro ya. Cavuti sara tiko ga kina o Qoibau. Da raica na vanua o Qoibau, e sema tiko vaka me nodra idrodro, sega wale ga vei iratou na turaga ni vanua vakaturaga o Lovelove. E levu tale na veikorokoro era mai tu tale ga i kea ena nodra vaqara bula beka se rawa ni tukuna, me ra kakua ni ra valuti mai vei ira tale, dua tale na iwase ni dua na tamata tabu saka yani me ra mai vala ena gauna ya. Sa ra qai mai tiko i kea. Dua tale na yaca ni vanua au raica tiko qo na noqu vakawilika tiko so na itukutuku. E yaca ni vanua tiko qo Sere Yaga ni Moto. Vaka tale ga qo tale, dua tale na vanua era lai tu kina, sa qai tukuni vei ira ni sa sautu na vanua, me ra sa lesu tale mai ki na nodratou yavutu, yavutu o Lovelove, me yacova sara tiko ga ena siga vinaka nikua. Kau raica gona kina na vanua vakaturaga o Lovelove, e tiko kina e ono na mataqali. Ono na mataqali ena loma ni vanua vakaturaga o Lovelove, na nodra veitosoyaki, era tiko voli ga i kea, era se, era qai lai tu ena dua na vanua ko yacana tiko o Boulima, me yacova ni sa mai malumu na ivalu sa ra qai lesu tale mai. Ia, ko na lima na mataqali ko raica tiko qo ena noqu vakadidike, tiko kina na mataqali o Matakuta, mataqali o Nakaru. Ko rua na mataqali qo ena vanua o Lovelove, e rau mataqali turaga. Sa qai tarava na mataqali o Kedeira, eratou mataqali sauturaga. Sa qai tiko na mataqali o Vusadrevu, eratou matanivanua. Sa qai tiko na mataqali o Nakeli, eratou bete. Sa qai tiko tale ga na mataqali o Vuanicau, eratou bati, e. Da qai raica kina qo ragone na noda itutu vakavanua. Laveliga, ko sa dau tarogi vakakoronivuli, cava nomu itutu vakavanua? Laveliga sara i cake. O, raica, vinaka. Ia, ni dau taroga yani o qasenivuli, cava nomu itutu vakavanua? Iko rawa ni cavuta, iko rawa ni kila. E, vinaka. Raica, kevaka ko kila, ia mo nanuma sara tiko, kakua ni guilecava. E, baleta na nomu itutu vakavanua, e se nodra itutu vakavanua sara mai na noda qase ena gauna makawa sara. E, sa qai soli mai vei iratou na noda tukadatou vakarua, tukadatou vakatolu, vakarua, e, sa qai lako mai vei na tukadatou, sa qai lako mai vei ta, a qai lako sara mai vei kedatou. E, keda na itabagone na gauna oqo. E, ko gona kina ka bibi ni da gone iTaukei, dodonu meda kila tiko na noda itutu vakavanua. Raica ya. E dua, rua, tolu, va, lima na itutu vakavanua au wilika qo ena koro o Lovelove. Tutu vakavanua na turaga, ira turaga eda kila ni ra veiliutaki. E, ke sega o ira na turaga, ena rairai baya tu beka se sega ni matau na noda bula ena loma ni koro. Ka bibi ni ra tiko na turaga, era na veiliutaki tiko vei keda. E, era na cakava, solia tiko mai so na lawa me dodonu tiko na noda tiko ena loma ni dua na itikotiko. E, e a bibi ya meda rogoca na nodra vakatulewa vei ira na noda turaga. Kena ikarua, sa qai tiko ira na sauturaga. Laveliga ke o sauturaga. Laveliga ke o sauturaga. O, raica, vinaka. E, kevaka iko sauturaga, iko sa kila, iko na tarogi ta beka, ta, na cava, ke cava da cakava beka na sauturaga? E, tiko na noda itavi. E, vinaka ragone, vinaka vei kemudou na gone, e dou, nomudou itavi vakavanua na sauturaga. E, laveliga kevaka o matanivanua. E, ke matanivanua, vinaka. E, tiko tale ga na nomuni itavi na matanivanua. E, dua na ka bibi ya na itavi o ni qarava ena loma ni dua na koro. Laveliga ke o kila ni o lako mai na mataqali bete. E, na tutu se na itavi vakabete, dua toka na itavi bibi ena gauna ya. E, na gauna se bera ni cabe mai kina na lotu, o ira na bete, o ira sara ga era dau semata na vanua ki vua na nodra kalou era qarava ena gauna ya. E, tu na nodra kalou ni uca, na nodra kalou ni lai qoli, veimataqali tu na gauna ya, se bera ni cabe mai kina na lotu, e. Ena gauna oqo sa veisau na lotu, sa levu vei ira na lewena tiko na yavusa se mataqali bete, e levu vei ira sa ra vakaitavi vakaitalatala ena gauna oqo. E, sa qai tiko tale o iratou na bati. E, na bati, era nodra itavi sara ga vakatabakidua mera taqomaka na vanua, era taqomaka tale ga na turaga. E, ia ragone, e so na veika au vinakata meu wasea ena vuku ni yavusa vakaturaga o Lovelove, ena vanua era sema tiko mai kina ena siga vinaka nikua. Au vakabula sara tiko yani vei ira kece na siga nikua. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na noda veiwasei ena noda gade tiko ena tikina o Labasa. Ia, eda na gole sara yani qo ragone ki na noda itukuni. E? Gole sara qo na noda itukuni. Me vaka au sa dau tukuna tiko yani, na veisiga Tabu au na dau digitaka tiko me dua na itukuni meda na mai veiwasei kina. Au marautaka na itukuni qo, au via vakavinavinaka vei iratou na tabana ni vola tukutuku ni niusiveva ena 2017. E, 2017, a laki katoni mai kina na italanoa oqo. Kau taleitaka sara kina vakalevu, ka sema tiko na italanoa oqo ragone ki na yavusa au sa tukuna tiko yani ya. E, na yavusa o Qoibau. Ia, e matalia vei au na levu na ivola au vakawilika ni cavuti tiko mai kina na yaca ni yavusa oqo o Qoibau, au qai raica ni kena ibalebale na Qoibau na Uluibau. Ia, na Uluibau. Koya vakayaca tiko kina na ulunivanua ya. Ka vakayaca tale tiko ga kei na yavusa au sa cavuta tiko yani ya. Na yavusa tale ga o Qoibau e kune tiko ena veikorokoro saka oqo. E, au na vakabula tiko yani vei ira kece na yavusa o Namoli, na yavusa tiko na koro o Namoli, Galoa, na Korowiri, Vunimoli, Nubunikavula, Batinikama kei Waikisi. Eda qai raica ya na veivanua, veikorokoro oqo e tiko kina na yavusa oqo, au sa cavuta tiko yani na yavusa oqo e Bau. Totoka, e? Levu na ka eda na vulica ena siga vinaka nikua. Da vakarorogo sara mai ra gone na noda tukuni, e? Vinaka vakalevu sara na sema mai nikua. Tikotiko kina ena dua na gauna makawa sara, udolu vakaudolu na yabaki sa oti, se drau vakadrau na yabaki sa oti, a tiko kina e dua na turaga na yacana o Kadavulevu Nakalevu. Koya tiko sara mai o koya ena loma ni ulunivanua sara mai na Kauvadra. Levu na noda italanoa sema sara tiko i kea. Dua na gauna sa yadra mai o koya na dua na mataka, sa nanuma o koya me sa na vaqara vanua. Sa na vaqara vanua. Sa qai kaciva o koya so na nona itokani me ra gole vata, me ra vaqara dua tale na vanua me ra gole kina. Baleta ni sa levu tiko mai na kedra wiliwili ena gauna ya. Ratou sa qai siro sobu mai ena ulunivanua mai na Kauvadra, me ratou gole sobu mai na baravi ni yasana vakaturaga o Ra. Ratou sa yaco mai Batinisawana, ratou sa qai kunea e dua na nodratou waqa vakaviti. Koya vata kei ratou na nona ilawalawa. Sa ra qai vodo takoso mai, sa soli mai vei ira na vosa ni veivakalougatataki, sa tukuni sara vei Kadavulevu na vanua o na gole kina me sautu na nomu igolegole. Sa ra qai vodo mai na nodra waqa vakaviti, me ra sa takoso mai ena yasana vakaturaga o Ra e Viti Levu, me ra sa takosova mai na Wasaliwa ki Vanua Levu. Nodra sa soko voli mai, sa laurai mai ni sa tekivu me sa veisau na draki. Sa tekivu me lelevu mai na ua. Voleka sara ga mai me ra sa raica tu mai na vanua yanuyanu levu ko Vanua Levu. Sa lelevu mai na waqa, na ua, vosoti au. Sa tekivu me curu mai loma ni waqa na ua. Ka sa qai yaco, era sa qai kere bula. Na nodra sa vinakata o ira me ra sa volekata ga yani na yanuyanu levu ko Vanua Levu. Ia na vanua oqo e qai mani raramusumusu ka kakavoravora kina na nodra waqa vakaviti. Era sa qai donuya mai dua na yanuyanu ena draki ca levu era donuya ya. Ka ra sa qai vakatoka na yanuyanu oqo me Vorovoro. Au kila ni vuqa vei kemuni ni sema tiko mai qo, ni vakarorogo sara tiko ga mai ena yanuyanu o Vorovoro. Au vakabula tiko yani vei kemuni na siga vinaka nikua, ni noda italanoa oqo e sema sara tiko ga kei na yanuyanu o Vorovoro. Ia na itukuni ke vakasokumuni qo, e tukuni gona kina o yaca na Vorovoro. E vakaibalebaletaki tiko ena kena vorovoro se kakamusumusu na waqa vakaviti ka ratou vodo mai kina na turaga levu oqo o Kadavulevu. Sa ratou qai mai tiko ena yanuyanu oqo o Vorovoro. Me yacova sara ni sa veisau na draki. Me draki vinaka. Na gauna sa draki vinaka kina, sa ratou qai rai yani na yanuyanu o Vanua Levu. Sa ratou raica e dua na yanuyanu, dua na ulunivanua rairai vinaka. Ia na ulunivanua oqo e sega ni dua ga. E tukuni ni vaka me tolu tiko na ulunivanua. E tukuni na gauna sa ra cabe mai kina na vavalagi, era sa qai vakatoka na yaca ni ulunivanua oqo me na Three Sisters. Three Sisters. Kila ni so beka vei kemuni na gone ni sema tiko mai kea, ni sa na kila tiko na yaca ni ulunivanua oqo. Ia, na kena vakatokai na gauna makawa ya me Oqo i Bau. Oqo i Bau. Se na kena vakadewataki na vosa vakaviti makawa o Ulu i Bau. Ena yaca ni ulunivanua ko ratou tolu tiko ya ena yanuyanu o Vanua Levu. Ena gauna sa draki vinaka kina, sa oti na uaua lelevu koya sotavi ira mai, sa draki vinaka mai, sa qai tukuni me ratou sa sasaga yani ki Vanua Levu. Sa ratou qai tara tale dua na nodratou waqa ni Viti me rawa ni kauti ira mai Vorovoro ki Vanua Levu. Era sa qai takoso mai ki na uciwai o Labasa. Sa liutaki ira tiko mai na turaga oqo Kadavulevu. Nodra gole mai ya ra gone, era mai yaco sara ena koro o Nakorowiri. Nakorowiri. Vakabula tiko vei ira kece na gone ni sema tiko mai na koro o Nakorowiri. Na koro sara ga Nakorowiri e tiko sara ga kina e dua na yavusa Ka yacana tiko qo yavusa qo i Bau. E talei ni da rogoca na italanoa oqo ena gauna makawa ka nodra cabe tiko mai na turaga kei na marama kei ira na gone ena gauna ya. Ena vanua sara ga eratou sa qai mai yaco kina ena Korawiri, era sa qai vakatoka me yaca ni vanua ya o Naodri. Naodri, qo e toka ena bucabuca ni se bera ni ra tekivu me ra cabeta yani na ulunivanua o Qoibau. Ia, ragone, ena gauna makawa, ena gauna dau levu tiko kina na ivalu, era dau lako ga ena nodra koro ni valu, me ra laki taqomaki ka ra tiko kina. Ena gauna e oti kina na ivalu, era dau siro sobu tale mai na vanua bucabuca, era dau qai mai vuli tiko kina na cauravou me ra vulica na kena vakayagataki na iwau, na kena vakayagataki tale ga na moto. Dau tiko kina vaka na nodra rara ni valu. Me ra mai vuli kina na cauravou. Dau vuqa na gauna me ra qai yabaki 7, 8, sa ra dau kau na cauravou lalai me ra laki vuli ena kena vakayagataki na irabo, kena vakayagataki na moto, kena vakayagataki na iwau. Ena gauna ya, e? Sa ra qai cabe yani na ilawalawa ka ratou gole tiko mai qo, mai vua na turaga qo o Ratu Kadavulevu, ka ratou gole sara tiko mai na Kauvadra, me ra sa tekivu cabe yani ki Uluibau. Mai Uluibau sa ra qai vakaitikotiko kina me dua sara na gauna balavu. Ia, na vanua qo Uluibau e se tu ga kina qo na ivovo ni nodra koro makawa ena gauna oya. Ia, totoka dina, au nuitaka ke ratou na vakarorogo tiko beka mai na ilawalawa ni dau ni vakadidike mai na Fiji Museum. Au nuitaka ni dua na gauna me ratou na cabe mada e Qoibau. Na ulunivanua o Qoibau me ratou laki mapetaka ka taqomaki na veiulunivanua oqo, baleta oqo na nodra yavu tu ena gauna ya. Ena gauna sa ra tiko mai kina i Qoibau, sa ra qai dau siro sobu mai o ira na turaga, vosi vei ira na turaga, me ra dau takoso yani ki na dua na yaca tale ni ulunivanua oqo, o Qoi na Avida. Qoi na Avida. O Qoi na Avida oqo e vakadewataki tale tiko ga na kena vosa vakabau me o Lui na Kavida. Ka ni so vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo, o ni sa na kila tiko na yaca ni vanua qo sa rogoca oti. Ia qai tukuni gona ragone, ko na vanua oqo o Qoi na Avida se o Lui na Kavida, qo na nodra vanua ni dau vakavakarau ena ivalu o ira na noda qase ena gauna makawa. Ia na nodra koro makawa ga era tiko kina oya mai Qoibau. Ia na kena ibalebale na yaca qo na Qoi na Avida se o Lui na Kavida, e tukuni gona na kavida, eda kila na vosa vakabau se vosa vakaviti, na kavida me ra sa dui wase. Dui wase, dua gole i ke, dua gole i ke, dua gole i ke. Ia na ka sara ga ya sa qai yaco na gauna ya ragone. Ena gauna sa ra tiko kina mai Qoibau, gauna yaco tiko kina na ivalu, era tiko voli ga na ulunivanua mai Qoibau. Na gauna sa oti kina na ivalu, sa sautu tale mai na vanua, sa ra qai siro sobu mai o ira ena vanua oqo o Qoi na Avida. Sa qai tiko na nodra turaga ena gauna ya, me sa qai tukuna vei ira. Sivi beka na udolu na kedra wiliwili. Sa qai tukuna vei ira, ni vakarorogo turaga, ei na marama, kei emuni tale ga gone. Na gauna oqo mo ni sa da dui avida. Mo ni sa dui gole ena dui vanua ni gole kina, me rawarawa ni da bula tiko ina ena gauna oqo. Ni sa ra lelevu, sa udolu vakaudolu, ni udolu na iwiliwili, na dredre na nodra tiko vata me ra ena dua na vanua, ni na tiko na kakana me ra kania, era gone. Na ika me ra laki qoliva mai, na dalo se na kawai, e sa ra veimataqali uvi, e sa levu a kedra wiliwili. Sa qai so era gole sobu, ra gole sara vakadodonu ki na koro vakaturaga o Naduri. So tale sa ra qai gole na veikorokoro tale, kau sa qai cavuta yani qo e so na kena yaca ni koro ka tukuni tiko gona ni ra sema tiko ki na ulunivanua oqo o Qoibau. Ia na yavusa oqo o Qoibau e kune tiko na veikorokoro. Ena koro Namoli, ena koro Galoa, na koro Nakorowiri, na koro Vunimoli, na koro Nubunikavula, koro Batinikama, kei na koro Waikisi. E? Ia, totoka vakaoti na noda tukuni nikua ragone, e? Da taleitaka ni na italanoa makawa oqo e semata tu na veivanua kece tabusaka yani, au sa cavuta oti yani oya. E? Kevaka o gone ni yavusa Qoibau, Dodonu mo cibi. Ni vakayacani toka na nomudou ulunivanua ya kei na koro makawa oqo i Bau, se Uluibau. Dua toka na koro makawa e dredre me valuti ena gauna ya. Ia na vanua oqo i Navida, se Ului Navida, ko na vanua e sa ra qai dau mai vakayagataka me nodra vanua ni vuli ivalu ena gauna makawa, ko na vanua sa ra qai dui wasewase kina na turaga kei na marama ena gauna oya. Totoka vakaoti, ko gole kina ra gone na bibi ni noda kila tiko na yaca ni noda yavusa, na yaca ni noda koro, kei na yaca tale ga ni noda mataqali. Ia, baleta qo na veiyaca ni noda tikina, se na noda yavusa, noda mataqali, se noda tokatoka, era vakaibalebale tu. E? Vinaka ra gone, e sara ga eso na noda itukuni, au nanuma meda mai wasea vata ena siga vinaka nikua, na noda gade tiko ki na tikina vakaturaga o Labasa. Ia, meu sa bulasia na veituraga, marama, cauravou, na goneyalewa, ni sema tiko mai nikua ena noda mai vakarogo tukuni. E? Vakarogo tukuni ena yakavi vinaka nikua. Lekaleka wale ga na noda rogo tukuni, ena noda wasea tiko eso na italanoa makawa. E? Ena kena bibi ni kena vakadewataki tiko. Eda na railesuva tale ra gone na 20 na yaca ni yavusa ena vanua vakaturaga o Labasa. Na yavusa o Wasavulu, yavusa o Tuatua, yavusa o Tikinaikawa, yavusa o Muanaicake, yavusa o Labasa, yavusa o Wasavulu, koya kaya tiko e liu ya wase 2 tiko, ena koro Nasekula, yavusa o Matasawa, yavusa o Vuniwai, yavusa o Naodamu, yavusa o Nacula, yavusa o Qawa, yavusa o Nakuka, yavusa o Lovelove, yavusa o Qaqaravu, se o Qaqaravu, yavusa o Nika, ena koro Vuo. Na yavusa o Qaqaravu kei na yavusa o Nika, e rau tiko ena koro vakaturaga o Vuo. Vakabula sara tiko vei ira kece na sema tiko mai ena koro Vuo. Na yavusa o Bucaisau, ena koro Mataniwai. Yavusa o Qoibau, ena koro Nakorowiri. Yavusa o Nakoroqara, na koro Vunimoli. Yavusa o Muanicula, ena koro Batinikama. Kei na koro, yavusa o Natoa, ena koro o Nubuniyavula. Totoka dina, rogo vinaka ni da rogoca na veiyaca ni veiyavusa vaka oya. Sega tale ga ni guileca noqu vakabula tiko vei iratou kece na sema tiko mai ena koro vakaturaga o Lovelove. Au nuitaka ni o ni taleitaka na italanoa lekaleka au wasea tiko yani ena vuku ni koro o Lovelove. Ia, eda na rai tale mada ni qo na koro kecekece tiko ena tikina o Labasa. Vakabula sara tiko vei ira na gone ena koro Nasekula, na koro Wiri, Batinikama, Vunimoli, Nubunikavula, Bulileka, Dreketi Lailai, Rara ni Bulubulu, Vuiakana, Mataniwai, Vunivau, Lovelove, Vuo, vata kei Qelemumu. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece ra gone o ni gole tiko mai ena 14 na koro ena tikina vakaturaga o Labasa. Sa koya ga ya ra gone na noqu itakitaki vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Au nuitaka ni o ni marautaka na noqu italanoa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Vakabula sara tiko yani qo vei Christine Sha, dou bula vinaka. Isa. Vakabula tale tiko ga qo vei Pauline Buadromo, ni bula vinaka. Filomena, ni bula vinaka Filomena. Vakabula tale tiko ga qo vei ratou na sema tiko mai Lautoka. Au kila ni au sa vakabula tiko yani vei kemudou, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu na rogo italanoa ena siga vinaka nikua. Mo na sema tale yani qo vei ratou na sema tiko mai liu. Vinaka, vinaka vakalevu. Bula vinaka Nanisea Waqanisanini, vinaka vakalevu na sema mai nikua. Naitasili Lomalagi, Poasa Qalokivuya, Nina Matanimeke Iwai, vakabula tale tiko ga vei Penaia Tava, dou bula vinaka mai Lautoka. Kei Mosese na Tui Lagilagi, dou bula, dou bula vinaka. Sega tale ga ni guileca na vuvale nei Ana Sorovi Wise ena koro o Lovelove. Au kila ni vakarorogo tiko mai o koya na siga vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga vei dua na marama qasenivuli qo dau sema tiko mai o koya na veimacawa, o qasenivuli vakacegu, o Radini Talatala, qasenivuli vakacegu, o Mere Buli Sovasova. Qasenivuli Mere Buli Sovasova. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vei kemuni na sema tiko mai qo. Isa, bula vinaka Mereani Vakau, marama ni Korowiri, sa dina. Ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka tale ga Sera Bale Talatoka, dou bula vinaka na sema tiko mai Rarotonga, mai Cook Islands, kia orana. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai nikua ena noda talanoa tiko ena vuku ni vanua vakaturaga o Labasa, tikina o Labasa ena yasana o Macuata. Vinaka vakalevu Semisi Vuniloloa kei Mereseni Sotuwale, sa vakabula tiko yani. Sega tale ga ni guileca na vuvale nei Disoro. Eratou sema tiko mai na Labasa Police Barracks, mai Vanua Levu. Dou bula vinaka, bula sia, Disoro, kei kemuni kece na vakarorogo tiko mai na Labasa Police Barracks, nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva mai na yatu Hawaii. Ena siga vinaka nikua sa vakamoce tiko yani vei kemuni ena tikina gauna oqo, vo ga na dua na aua oqo eda na qai sema tiko yani kei Tautubuna mai Serene. Au kila ni so vei kemuni sa nanamaki sara tiko mai na veitalanoa kei Tautubuna ena 7 na kaloko, gauna oqo lai toka tale mada na ti. Rawa ni tavuteke beka na babakau se parele se panikeke, ni da qai na rogoca tiko yani eso na italanoa mai Serene, ka na sema tiko mai kina o Tautubuna. Vinaka vakalevu, Marese ni Leba, io, totoka vakaoti na noda sema tiko nikua ki na vanua vakaturaga o Labasa. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema mai, ni moce toka mada.